Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón? Hotá to cúndor hoiyé, kintu hámica hoi aiyór de hí. Hínor duara zodi 8 bosóre, 8 bosór fán zodi honó ekkán asór no hoódde óile, te hotáre ekkán lari hoó foittó no ni. Te lari to hoiyó, hé lara loi no óibo. Landa gorí felaiyé, landa ói zagói foribó. Tóile duniyaiye buzí faribó de. Icárar sáte ekkán aijjó hotá, há? Ruáingalla hondhái faida gorí der. Faida fán ham gorér. Ar Ruáingar hondháiyor hotáre fúner. Dhaktor Zubair sáb, tuñí buzá foribó to. Ruáingar honó hotá duniyaiye no loór. Tóile adi 8 bosór fán, 9 bosór fán suñi gorí sailá. Óde óde hotá to agorgín hoói aiccó de na. Faille ekká dhailok laro, duniyaire zanai do, duniyaittú mago. Yá ki? Hotá ziyán kúla babe hoó foré, ziyánor duara faida óibo, zobinolla de koumolla. Hotá yían zodi no hoódde óile, tuáñrare modot hone goríbo? Fura Ruáingattún abas tulá foribó, kemottún. E intanecónal komiti ókkol, boro boro dec ókkol, tuáñrare 8 bosór, 9 bosór fán tuáñrare bisar diyé, añáráre honó ekkán gorí di no farór. No farór, añárár fáisala añára goijjúm, añáráttun ziín lager híin añáráre do, añáráre toiyar gorí do. Bas, tuáñráttu yían modot magidde. Héen hoiyaré zetodin lenda fundo hoiyaré abas yían no tuló mastor, dhaktor Zubair sáb, óite loi zedún komiti ókkol asó Ruáingar. Onorá zodi lenda gorí abas yían no tuló de óile, kúlamela gorí, honó din, honó din añára solucon no faiyum. Añáráttun solucon faito gile lenda abas zibá asé, híba diya foribó. Tóile duniyaiye dhoraibó de. Tóile duniyaiye dibálla ekkán rasta óibo de. Ó yá tuáñra magi farór, loi farór. Tuáñra no magilé tuáñrare dibo hone, bola duri di no fare, ze honó ekkán jinis bola duri di no fare. Maga fore. Dhaktor Zubair sáb yían foórai felaiyó néki, náki yían monot no uçé de, náki dhoro de? Dhorailé koumor ham kiyólla goró? Dhoraiyaré koumor ham gorí decór faida gorí no fare. Decór faida ubáye gorí fare de, zibáye janoré no dhora, janoré kurbani goré. Híbaye koumolla de zobinolla faida gorí fare de, dhaktor Zubair sáb, iín buzíbar kucíc goró. Fura kemottú abas tuló. Ó tuáñra bisar gorí no farór deri. Añárar dec, añárar hók, añára laroi gorí loiyum. Añárattun ziyán lager yían tuáñra modot gor. Dakiba zetodin no do, totodin kissá, kissá. Ruáingar hotár mazé hodúa Sóudir kissá. Sóudir kissá huáiye zobana ibár mazé faida no de. Ibá agor Sóudir kissá zobana fúinto de, zobana híba no. Ibá zobana ubá. Zibáye lenda ói mari fare, mori fare, magi fare, zobana híba. Ó dhaktor Zubair sáb, iín ki cúru gorór? Eé? Nuwa bosór goillé last message ki diyó de? Last message dite duniyaittún tuáñlla hoda rasta gorí fare de, endilla gorí tuáñttu last message diya foribó. Tuáñr last message yían Ruáingalla, honó Ruáingaye to kobul no goríbo, oinno dece kobul goríbo. Hoó sai, endilla uggúa last message diya asé né, ó bái, ene? Last message uán óibo de honnán? Fura kemor Ruáinga beggúnore aní demonstration gorí, kintu abas tulá foribó. Ói adi añára 9 bosór fán soi goijjí, tuáñrare bisar diyí, tuáñra zettót bisar gorí no farór, ehón last message didde. Añár zobin añáttu mari mori luwa foribó, añáttu añát atiyar nái, añáttu añát atiyar laibo, añáre iín diya foribó. E fura duniyar dhoóñr dhoóñr dec óite dhoóñr dhoóñr komiti ókkol asó de, beggúnottú aññí yían modot mair, tuáñra añáre añát atiyar de, yíanoré hoó de last message. Iín kiyór last message dódde dhaktor Zubair sáb? Eé? Iín kiyór last message magor diyó de? Iíne faida no óibo. Iíne honi mikká asór no óibo. Zotodin foijjonto ziyán hoó forer yían no hoóile, no hoó, totodin foijjonto faida no faiba. Ehón duniyaiye añáráre modot goríbolla honímikkattú rasta no far, rasta nái. Añáráttun lagedde, añáráttun zorulot foijjé de jiníc yían zodi añára no magidde óile ar zone baladuri keéngorí dibo? Ó Dhaktor Zubair sáb, yían buzí no faro? Meérbani gorí añár kilip fán Dhaktor Zubair sábor hañsé foóñsai diyo. Fula bafe mago, fura Ruáingga mag, rifuzi tasot de íne. Añáráre añát atiyar de, añáráre añát atiyar de, añáráre añát atiyar de, añárar gán añára mari mori loiyum. Zetodin abas yían no tuló, totodin eçé ham óito no. Súnga sún Ruáingga hudún faiyó, rongor de dhong dahor fán óiye báiyain ól. Hotá hoilé guccá laibo, kiyólla añáráttu hotá rok dóra fua foré. Kiyólla Alla dilé koumor hálot buzí fari, duniyait dar kanun wagaira omuk somuk ínottú amúra buzí fari de éçe bútore none. Toi tuáñra goródde ín de koum loiyaré de asé rongbazi goródde. Ín rongbazi goríbar thaim néki? Fura koum ín fúrai zargói, Dhaktor Zubair sáb. Eé, fura koumoré rifuzir, fura koum beggúnoré añátot loi dhak uggúa do. Ei komiti, tuáñráre etodinolla thaim uggúa diyí niya. Ibár mazé tuáñra honékkan rezalt nalai dile de, agor se nodódde óile tuáñra añáre añát atiyar de. Añár zobin añáttun mari luwa foribó, añár hók añáttun luwa foribó, añár koumoré añáttun mari basa foribó. Abas yían zetodin no do, totodin ín ham no óibo. Dhaktor Zubair sáb, dhak yían do, ziyán last message óibo, híyan óiye de átiyar maga. Iye tuáñra no magi cúde bisar, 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 bisar gorí dito bóli, jenosaid óiye hotá no hoitó to. Jenosaid óiye mani ki? Maron ar moron. Zargán te bol loiyaré dahól gorí loi felon. Hári mari husól goron. Mani yían no buzó néki, Dhaktor Zubair sáb? Te tuáñra añára honíkka zodi no magidde óile añáráre hon decé modot goríbo, baladuri modot gorí fare? Ó Dhaktor Zubair sáb, ín ki buzódde koumor bazarot? Rongbazi dhongbazi ín ar hotó daháiba? Ziyán hazot góle ham yían goró na. Ze abas hazot gólibo, faida óibo, abas yían do na. Aijjó de asé rong dhongor hotá hodún loi boi táikko, tuñí ki goródde? Há? Duniyaittún átiyar mago. Jenosaid hoi félaiye. Foittóggua Ruáingattú hók boni giyé goi átiyar maibólla. Honíke añáráre etek gorí no faribó, baza di no faribó. Jenosaid zedin hoiyé hédin añára fura duniyaittún át átiyar maibólla hók boni giyé goi. Añárálla kúla ói giyé goi. Yían no buzó néki, Dhaktor Zubair sáb? Sódir kissá ín kiyólla fua foredde hoó sai? Ó kemot asó de bái, en beggúne berai surai dóri zedún komiti ókkol asó, elomdaror faáth ókkol, tuáñra fura duniyar hañsé aros goró, átiyar mago. Magilé dibo de, magilé duniyailla hotá rasta ó de. Cúde fiça háille, marille, ite duniyaittú maga foribó añárattún. Toi duniyaiye duniyaire sual gorí faribó de, Ruáinga ín endilla hoór, ondilla hoór, hendilla hoór. Tóile tará uggúa alosona goríbo, tará uggúa biyasana goríbo. Yían honó hazot no gólé de hotá hodún hoi hoi aró de asé 8 bosór félai dila. Aró 8 bosór óiyo to tuáñra kessú gorí no faribá. Ziyán hazot gólibo, ziyán duniyaiye loibo, ziyán duniyailla etek foribó, efekt óibo. Hotá yían zodi tuáñra no hoódde óile 8 bosór na, aró añctho tin añctho zaibói. Dhaktor Zubair sáb, hín buzíbar kucíc goijjó. Zobana íba agurgúa no. E badda añáre ekká gorí do, ó hakku añáre yían ekká gorí do. Zobana íba nái. Lenda ói de duñri faribó, íte bisar faibo de. Hín buzíbar kucíc goró goi báiyain ól. Kemot asó de báiyain, zedún pablik báiyain asó, elomdar asó, beggúne mili zuli demonstration gorí aró abas tul. Añáráre átiyar de, añáráre átiyar de, añárar gín añára mari mori loiyum boi. Zettó tuáñra bisar gorí di no faror, añárar gín añára mari mori loiyum, añáráre átiyar modot goró. Abas yían zetodin no tuló, totodin eçé kissá gái faribá de. Koumor muúntu dhoóñr giri dahái faribá de, fotó dahái faribá de, faida no óibo. Koumolla faida óde ín goró na. Sunga sung koumor net tinga borbad dór, fucá hori gin taimin kella borbad dór, bazi ol bái enol. Dhaktor Zubair sábore mocora in do. Añár kilip kinikke meherbani gorí foóñsai do. Landa funda de etodin no, totodin añárar bisar honi mikká nai bái en. Last message one óibo de, Dhaktor Zubair sáb. Ei duniyai, tottún, tuáñrattún añárare añát átiyar diya foribó, kiyólla genocide hoiyó de hétalla. Genocide or mani ki? Noile genocide or mani buzái de añáre. Yíanor sual, yían óiye de last message. Iín ki last message diyo de? Iín hodún last message niki?